Hepinize tıkladım. Merhaba arkadaşlar, ben Küçük Elma Kocar. Bugün sizlerle Liveboard serverinde Discord tag almayı göstereceğim gençler. Ben az önce aldım. Denedim. Buraya /ign Xbox adınızı yazıyorsunuz. Ben Xbox adımı yazıyorum. Şöyle yazdım. Kocar yazdım. Şöyle bakın, zaten anlaşılınca burada transfer ink yazıyor. Bunu da yazıyorsunuz. Transfer. Demin lan doğru yazıyorum. İGN küçük Emre Koca Er yazalım. Evet, artık oldu. Şimdi oyuna girelim. Oyunumuza giriyoruz. Oyunumuza giriyoruz. Liveboard sunucusuna gireceğiz. Xbox Live açılsın. Açıldı mı? Adım TV yazıyor ama aslında öyle değil. Oyuna girince adım değişiyor. Minecraft öyle bir sorun oluyor. Giriyoruz. Evet, sağ yazınca bakalım olacak mı? Bakın, Discord Kocar yazıyor. Görüyorsunuz. Siz de böyle Discord tagı alabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye bye.